stretching. Papalit tayong damit mamaya. Kasi, first month mo. No? Yee! Yee! Oy, magdidress si Gabi. Bakit? Magdidress ka nga eh. Kasi meron kang cake. Happy first month, baby Gabi. Yee! Oh, stretching na naman. Stretching. Happy first month, baby Gabi. Oh, gising na, papalit na tayong damit. Yee! Ay, ano ba yan? Oh, sige, palit na tayo, ha? Okay. Oh, sige na.